bantu basichazele ngobomi babo phansi kwalomqathango wokumiswa ngxi kwentshukumo. Mna msasazi noko akhono ndigxekayo kakhulu, ndisaphetheke kakuhle. Ingxaki mna ndingunogada, ndifumene ipermit emsebenzini ethi mandiphangele, nangona ke amapolisa namajoni apha endleleni ayasisokolisa ngokusesinezo permit. Obam ubomi bume ngxi, akho nto ihambayo, zonke into zimile kuba kaloku nezivenkile ndithenga kuzo izinto endisebenza ngazo ngempelaveki zivalile. Imisebenzi yabantu endiyifotileyo idamile kubi nje. Izinto zisame ngommo apha eSnake Park, noko ndiyabona nje umthetho usathotyelwe. Into endiyibonayo uba isengxakini ngabantu becuba ke nabantu baselayo. Hayi ke bona shem ungabasenga ngaphandle kwesibhawuntiri ngoba chaneke kakhulu, balusizi nje ubajongile. Kodwa ke umthetho usabanjiwe wona kule ndawo ndikuyo. Hayi akho mahluko kum ngoba bendihleli kakade ndingengomntu nokoyithandayo indlela. Njengangoku ndizihlelela endlini, ndizipholele, ndizihlelela apha eyadini. Akho ndawo ndimana ndisiya kuyo, ndifanele uba ndiphuma ngokuya nje eshop ndiyothenga loo nto ndoyithenga ndiphinde ndibuye ndihlale endlini. Mina ngikuhlalele la ekhaya, ngikuhlalele nje njengoba ungibona nje la, ngikuhlalele esofeni, ngibukele i-TV. Nethi nje ngenda sakuvula ifastero, ngiphume ngengaphandle, ngibuke isilive ukuthi ngabe linjani. Kunzima msasazi, kodwa ke yazameka kuba ke into esiphezu kwayo kusekubeni uba sikhuseleke kule coronavirus, singahambi siyithatha ngokuhamba-hamba ezindaweni. Kodwa ke akuqheleki uhlala ngaphakathi ezindlini, abantwana bayanga ezikolweni, asiphangeli. But msasazi, yeyona nto ilungileyo kufuneka siyenzile.